osamdalira muntu aliyense. Muntu jaso panalimina anafuna akafunse tsogoleri kuti chithandizo. Ndiati pata mwene ndipeze ukala utsiku pamene pasapeze kalimina aliyense. Ndi atafika apeza tsogoleri umwe uja ali pa dua akupempha kwa Allah. Ndi muntu uja anena ineyo ndifuna ndiyapemphe iwo pamene iwo akupempha kwa Allah, ineso ndipemphe kuti komweko. Mvetsa? De ndisaganize kuti iyayi ndinapempha kwa Allah sapano ndabwera kwa inuyo iyayi. Tizingolimbira kupempha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah azatumiza muntu, Allah azapangisa kuti chimene mukufuna chikuchitike. Koma tizitarikitse pa machimo, tisapange zolakwika. Pamwe zibora madaritso sana upanga zolakwika nde ufuna madaritso siziteka. Mvetsa? De chuma icho nde mutsamare. Ndipo ngati zikuteka musatarike kupita kama business, mupange pafupi ndi makomo anu. Mvetsa? Chifukwa lamulo lazima mu Qur'an kuti khalani pakomo pano, musamaendende. Imene si lamulo la Islam kuti muendende. Qur'ani kuti mukhale pakomo pano. De mene mungakwanitse muwesese kuti mukhale pafupi kwanu, mupange business pafupi kwanu. Mvetsa? Osamatarika chifukwa shaitan amaendesa zambiri ati onongera. De Allah subhanahu wa ta'ala chuma chake chachikulu singaganizeso. Padziko lapansi timaona kuti uyu ali ndi mabiliyoni, uyu ali ndi mabiliyoni. Pamaso pa Allah imene billion ilibe siso kati wantambaraso. De ifeyo Allah atipasa, koma tifuna tionetse kwa Allah kuti inuyo ndi bwana, ine ndi kapolo. Tivomereze kuti ife ndi akapolo.